Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nihin ah ruahṭi awk kan duhmi cu puitling Khrihfa nun lei ah ti si. Hika Baibal caang pahnih khi kan dihlak tein kan van rel ta lai, zaangfahnak tein van rel ta usih. Kan Bawipa le kan Khamhtu Jesuh Khrih vel le hngalhnak ah khan ṭhang ko u. Atu le zungzal tiang khin sunparnak cu amah ta si ko seh. Amen. Mithar cu nan i hruk cang caah pakhat le pakhat i hleng hlah u. Hi mithar hi a sertu Pathian nih amah Jesuh Khrih mui lo chin dingin a tharchuah lengmangmi cu a si. Amen. Nihin ah puitling Khrihfa kan sinak ah hin a biapi ngaingaimi cu Khrih muisam keng in Khrih lei i kan ṭhan ding kha a biapi tukmi a si. Hika hin kan hnu zarh zongah kan chim i kan hnulei zongah Khrihfa kan sinak ah thil pathum a kan zohtu a um i a kan fiantertu a um i cu pathum hna cu hika hin bawhte Khrihfa cun tleirawl kan timi taksa Khrihfa pawl le puitling Khrihfa hi an si. Nanmah le nan sining cio in rak i zoh u law bawhte maw ka si asiloah puitling taksa dah ka si rih asiloah puitling deuh ah dah ka um timi kha nai check khawh lai. A tawinak kan chim ahcun bawhte cu pek chom peng a hau. Bawhte cu rawl kha an in pek peng lai. An in pekmi paoh kha na ei lai i khakha a si. Na rawlṭam ah na ṭap lai. Bawhte dirhmun keimah na nan theih deuh. Sihmanhsehlaw khan khan na vung ṭhan deuh tikah cun nangmah tein rawl na ei cang. Taksa Khrihfa mi hi mah tein rawl ei an thok cang. Mah tein zeizong te khi tuaktannak tete an nei. Sihmanhsehlaw a tling deuh maw ti ahcun a tling deuh rih lo. Zei ah dah ṭhan deuh a hauh rih ti ahcun puitling Khrihfa sinak ah ṭhan deuh a hau. Le taksa Khrihfa mi cu mah tein an ei ko nain midang an cheu duh tuk hna lo. Sihmanhsehlaw puitling Khrihfa cu a tawinak kan chim ahcun zumhnak, ruahchannak, dawtnak ai ṭem i midang rawl a pe khotu, midang caah a nung khotu kha an si. Lekha caah khan hi hi a chim tikah khin fiang deuh a fian deuhnak dingah kan hei ṭhen bia khi si. Voi tampi cu ai cawh. Voi tampi cu bawhte kan si caan zong khi a um pah tawn. Cun taksa nih a van kan tei curmar caan khi a um tawn. Sihmanhsehlaw kan van fian dingmi cu puitling lei ah hin kai ka ka ṭhan a hau, puitling lei ah hin ka kal ve a hau, bawhte bantuk in an ka pek caan um ko nain ka ṭhan ve a hau. A taksa dirhmun in hehchat tiah ka dir ko nain taksa nih a van ka tei caan um ko nain a ka tei thai lai lo tiah kan ti i kan thawh ve kha puitling lei i kar kan hlannak cu a si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Cucaah cun puitling Khrihfa kan sinak ah hin a biapi ngaingaimi nihin i kan dirhmun kha a si. Matthai ngan 33 pariat le 23 ah khin Bawipa nih a kan chimhmi cu thlaici vorhtu kong kha a chimmi thlaici vorhmi a tlaknak phun li ah khan a ti. Phun khat a donghnak bik cu lei ṭha an tla e a ti. Lei ṭha a tlami cu 23 kan zoh tikah lei ṭha a tlami cu let 30, let 60, let 100 tiang an ṭhang e a ti. Le cuti cu puitling Khrihfami nih kan target, kan kawltung a si hau. Na kawltung ka kawltung cu kha let 30, let 60, let 100 tiang ṭhan kha a si ti hi biahmaiṭhi bantukin van chim ka duh. Cucaah cun nihin cu tam deuh in kan van chim lai i puitling kong hi. Puitling Khrihfa si tikah hin kum upat kum upa ruangah hin puitling a si lem lo. Khrihfa minthang pawl hna an tuanbia zoh tikah C.S. Lewis hna hi kum 30 le kum thum tiang hi Khrihfa a si lo. Amah duhning paoh in a nung i very brilliant timi a thiam takmi, a thluak ṭha takmi pa a si nain kum 30 le kum thum tiang hi Khrihfa a si lo. Chuck Colson te hna hi Chuck Colson cu American President Nixon ruahnak a rak petu pa kha a si i kum 40 le kum hnih tiang hi Khrihfa a si lo. 42 lawng ah hin hrinṭhannak a nei i vawleicung i prison fellowship vialte a rak dirhtu pa hi a si. St. Augustine theology a cawngmi paoh nih cun kan hei uar ngaimi St. Augustine zong hi kum 30 le kum thum tiang Khrihfa si lo. 33 lawng an ai thlengmi pa a si. Paul zong hi Farasi a si nain Khrih cohlannak taktak cu kum 30 hrawnghrang ah hin a cohlan tiah scholar pawl nih an ruahmi a si. Cu bantukin nanmah le nan sining cio ah hin puitling Khrihfa sinak ah cun a kum upat le ngakchiat hi a rak si lo ti kha a kan chimh duhmi si. Cun pahnihnak ah chimthiamnak le lenglei zohnak hi tah a si bal lo. Chimthiamnak le lenglei a chim zong thiam ngai ko lai, biachim zong thiam ngai ko lai, cun cawnnak zong an sang ngai ko lai. Sihmanhsehlaw puitling Khrihfa sinak ah khan khan tah a si lo ti kha van langhter ka duhmi a si. Pathumnak cun degree tampi, rian tampi khinhmi zong in tah a si lo. An chim lengmang, pastor zong kum saupi kan ṭuan, Khrihfa upa zong kum saupi kan ṭuan le a hrin ṭhan lomi zong kan um kho ti kha an kan chimh lengmang i keimah zong nih hin ka ton pahmi hna an um pah lengmang. Le cucaah cun a sullam cu degree tampi zong ngah i cun rian tampi zong i khinh i thil dang thil dang rian dang rian dang si loin pastor le Khrihfa upa tiang hmanh Pathian rian ka ṭuan tiah mah nih cun i ruah ko i dirhmun zongah puitling Khrihfa taktak sinak hi rak pemh khawh rak khen khawh a si lem lo ti kha hi nih hin a langhtermi a si. Puitling Khrihfa sinak cu chunglei le lenglei in a si. Chunglei ahcun ka chim lengmangmi kha van nolh ṭhan ning law CBC USA ram zong ah hin a cheu nih cun biakṭheng pastor an ka ti. Thil ṭha si le a ṭha ko ka hei ti ko. A piangthar lo pastor hei ti hna khi va si peng si law kan chung le kan theih lo zong ah khin ai dawh lo ngai hnga ka ti. Asinain biakṭheng pastor an hei ka ti le a ṭha ngai ko ka hei ti. Ka hei ti mi hna cu biakṭheng na tuah ve tu ahcun kai lawm ko lai, na tuah lo tu na ka ti belte ahcun nangmah na sung deuh kho ti zong ka hei ti. A sullam cu raithawinak biakṭheng hi zei ruangah dah a biapit tuk ti ahcun Thiang Thlarau nih na nun ah rian a ṭuan caan cu khite khi si. A busy tukmi nunnak a hraw ai hrawmmi kan si caah hin kan busy tuk le Thiang Thlarau rianṭuannak caan pek hi a har tuk. Cucaah cun raithawinak biakṭheng na neih lawnglawng ah khin caan na nei kho. Biakṭheng tiah min na sak lo zongah Bawipa he caan tampi laknak caan kan chim duh bikmi cu a si. Khi ah khin Thiang Thlarau rian a ṭuan i na nun ka nun kha a kan ṭheh. Na nun ka nun kha a kan khangh. Na nun le ka nun kha a kan boh dih. Hlonh awk simi kha a kan hlonhpiak, thenh awk simi kha a kan thenhpiak. Khuai awk simi kha a kan khuaipiak. Raithawinak tang i na luh lo a si ahcun Thiang Thlarau rianṭuannak na nun ah khan a tlawm tuk caah na kuai kho lai lo. Kum hra zong kum 20 zong hrinṭhanmi na si ko lai nain zei hrawnghrang dah nai zit lai ti ahcun bawhte hrawnghrang ah khan nai zi lai. A sang bik ah zei ah dah nai zit lai? Taksa Khrihfa khan nai zi lai. Na taksa sinak nih khan an an tuai peng lai, an uk peng lai. Caan saupi zong an uk khawh lai. Raithawinak chung i na luh i Thiang Thlarau nih na nun ka nun ah rian a ṭuan ahcun taksa sinak nih hin sau a kan uk lo. Dukdak tiah a van kan uk tawn nain a kan tei kho lo. Hallelujah. Bawipa in sunparnak co ko seh. Cucaah cun raithawinak chungah na luh tikah hin biatak tein na chung lei ah fiang fiang deuh kan chim ahcun Calvary tlang ah Jesuh Khrih nih na mihring a thah cang i kei cu Khrih he vailam ah thah chih ka si cang tiah Roma ngan paruk a hme paruk ah a kan timi khi khi thihnak khi na nun ka nun ah khan na Khrihfa nun ah a tak i a langh khawhnak ding ahcun hi raithawi nun hi a muru ngai ngai a si. Paul hi hi raithawi nun ah a um caah Korin kuat nih a ngan pali 16 ahcun zeiti kan mihring sinak cu duhsah tein zor chin lengmang hmanh sehlaw kan thlarau sinak cu nikhat hnu nikhat a thar chin lengmang. Hallelujah. Cucu si. Na mihring sinak kha a zor chin lengmang lai i sihmanhsehlaw na thlarau na mithar sinak kha a ṭhang chin lengmang lai. Cucu raithawinak nun puitling Khrihfa sinak ah aan hruaitu, aan, aan, aan namtu, na hnulei in hehchat ti a kan nam bantukin aan namtu, a kan hruaitu a si ti kha nihin ah hin biapi tein kan ruah hrimhrim a hau. Bible hlun kan zoh tikah raithawimi pawl khi saram an si cu. Caw te hna, tuu te hna, meheh te hna, laileng te hna an si. Khi raithawimi khi zeitindah an tuah hna? A nung in khin man ti khin an ti le kha rai kan in thawi an ti le an thlah hna a si lo. Khi raithawimi khi an thah hna i an khangh hna. Raithawimi khi an thah hna i an khangh hna. Cucaah cun raithawinak ah cun raithawinak na luh ahcun aan khangh ve hrimhrim lai. A fah caan tampi lai. Na mitthli tlak caan zong um lai. Ka rocar tuk na ti i awlokchong in a um caan zong a um lai. Khi vialte lamthluan khi raithawinak lamthluan cu a si. Zeicah meheh kha amah duh in si ti lo, thah a tong. Tuu kha amah duh in um ti lo, thah a tong. Caw kha amah duh in um ti lo, thah a tong. Cucaah cun pei Andrew Murray nih cun vailamtah hi raithawinak hmelchunh ah a muru bik a si e ti. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Vailamtah cungah kan i lawm tinak kan kut beng to sih lunglawmhnak ah. Hi vailamtah ah hin nai lawmh khawh a si ahcun, hi vailamtah ah hin na thinlung na chiah khawh a si ahcun, hi vailamtah ah hin na nunnak na bunh khawh a si ahcun, cucu puitling Khrihfa nunnak ah an aan phattertu a si. Zeicah Fapa Jesuh Khrih hrimhrim nih hihi a tuarmi raithawinak a si. Efesa ngan panga me pahnih ahcun cucaah cun Khrih nih a tuarmi raithawinak hi Pathian caah Pa caah rimhmui cohlanmi a si ee a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bible cahlun zongah khan a raithawinak vialte cawn thah, tun thah, meheh an thah, aileng an thah, an khangh i a rim a kaimi kha Bawipa caah cun cohlanmi a si bantukin Calvary tlang i Jesuh Khrih a thi i a thisen a luang i a hrum ainnak raithawinak hi Pa caah cun a sunglawi tukmi raithawinak a si ee. Cucaah cun cu nih cun nangmah le keimah zong pumpak raithawinak a hnuzul nai timh ve. Khamtu le Bawipa in na co chung paoh cu na co lo tu ahcun nihin ah hin co ding zong kan sawm i na co hnu hnu cu hi raithawinak tangah hin na luh ve ka luh ve hrimhrim a herhmi a si. Zoh hmanh u law kannih cu tlak kan si ti cu. Tlak tlak um a sertu pa le um sertu pa le tlak in a kan tahchunh i hi tlak tlak kan si hi tlak nih amah duhning in he au khuang kho maw ang khuang kho hlah. Um sertu pa duhning tu in kha tlak kha a um e ti. Cucu nangmah le keimah hi kan si. Nihin ah hin puitling Khrihfa i nai thlen khawhnak ding ahcun nangmah duhnak kha a si ti lo. Aan sertu, aan siamtu, a kan tlanhtu pa kan Bawipa Jesuh Khrih duhnak kha a si. Cucu chunglei in a kan thlentertu a si. Cu chunglei i a kan thlenter tikah cun mihring sinak a zor i mithar sinak a karh. Kan hmanthlak khi zoh hmanh u law khi chungah khin a ṭhumi khi Bawipa Jesuh Khrih Holy Spirit HS timi khi Thiang Thlarau tinak si. Tlawmpal ti kan hlasaknak le vei kha van tenh ta ning law Thiang Thlarau nan ṭialmi kha one word a si bal lo. Thiang Thlarau timi kha two word si lai i capital veve si lai. Thiang kha capital, Thlarau kha capital. Cucu a si lai. Cucu Holy Spirit timi hi a si. A olnak in hla am a si zeidak Thiang Thlarau tiah one word ah nan ṭial i khakha a si lo, a ṭial dan si lo timi te kha van chim ta ka duh. Le Holy Spirit Thiang Thlarau kha na chung ka chung i a luh tikah Jesuh Khrih a cung tikah raithawinak nun i kan luh kan luh kan luh ahcun F timi khi flesh tinak si tisa mu mihring sinak kha F nih khin a aiawh i F pawl khi huamsam tete in a den hna. F pawl khi huamsam tete in a den hna. Thiang Thlarau nih khin F pawl khi huamsam tete in a den hna i cucu puitling Khrihfa sinak ah a muru ngaingai a si ti kha chunglei nun a kan a kan dirkamhtu a si. Cuti kan nun tikah hin Thiang Thlarau theitlai kan nun ah a tlai. A tawinak ka chim lai, thlacam nun na nei chin lengmang lai, ngaihthiam nun na nei chin lengmang lai. Ngaihthiam mi peng na simi kha mi ngaithiam khotu ah Bawipa nih aan thlen chin lengmang lai. Thianhlim nun a ṭhang chin lengmang lai. Na chunglei a thianghlim lai, thianhlim nun ah khan nai chep chin lengmang lai. Cucu biapi tein raithawi nun nih a kan chuahpimi a si ti kha phu khatnak van chim ka duh. Phu hnihnak ah zeidah a si? Puitling nun ahcun chunglei ah takha nai thlen rualrual in nai thlen dih hnu ah a hngak lo. Tlawmpal nai thlen in khan lenglei ah a chuak colh lengmang. Cu a chuahnak cu zeitikdah zeitindah nai theih? Hneksaknak a ton tikah a ṭha lei in a hmu. Hneksaknak a tong pengmi kan si le kha na ton tikah khan thlalang ah vai bih law tuchun i hneksaknak ka tong le Bawipa ka phunzai bak na ti lai maw asiloah aw hi hneksaknak hi nangmah nih na onhmi si caah tiah Job bantukin Bawipa min thangṭhat si ko seh tiah dah na ti khawh timi kha nangmah tein vai hal law cucu na thlarau nun cu a si. Voi tampi cu hneksaknak kan ton tikah hin kan hrum kan ai kan kio kei ka van chiat ṭheo hi kan ti kan nih chung ṭheo hi kan ti a phunphun in kan um. Cucu puitling nun a si lo. Puitling Khrihfami cu zei a si? A ṭha lei in a hmuh ee ti. Jeim nih fiang tuk in a kan chimh cu ko u le ka nau hna nan cungah hneksaknak a phunphun a tlun tikah van ṭha i rel u. Hallelujah. Van rel tau si khi te khi ka u le ka nau hna nan cungah hneksaknak a phunphun a tlun tikah van ṭha i rel u. Bawipa nih kan fianter ko seh. Na nunnak, ka nunnak, ka sining, ka zeizong te hi a tlawm le tam lawng a si. Hneksaknak tangah a kal cuahmah, silole tukforhnak tangah a kal cuahmah. Kha a kal cuahmah mi dirhmun ah khan zeitindah na ton timi kha a biapi tuk i Jeim nih cun Pathian bia nih cun zei kan ti? Mi van ṭha i ruat u ti. Hallelujah. Mi van ṭha i ruat u ti. Cun midang zawn ruahnak an ngei i a bik in thlarau siaherhnak an ngei. Puitling na si deuhdeuh ahcun midang zawn ruahnak na ngei deuhdeuh lai i thlarau siaherhnak zong na ngei deuhdeuh lai. Na thlacam in khan ai thei lai. Tuzing i thla na cam ah khan nangmah caah zakhat ah 80 na cam ahcun na puitling deuh rih lo tinak si. Oh, mah caah cei tein kan cam le kan mah chung ca kan fale ca kan chaw kan va ca kan inn kan lo ca kan rian kan khai ca kan ti le kan tha di le midang ca inn pa hmanh kan phan ti lo mi tampi cu cucaah cun midang zawn kha Afghanistan hnan te na thlacam khi na thawk si ko lo maw? Kan Kawlram hnan khin kan thlacam khi kan thok ding si ko. Nangmah in khan thok rih hlah. Nangmah cu na sual phuannak le hong ka ngaithiam na ti hnu an cun Afghanistan hna per. Oh, Zambia hna per ca. Libya hna khan per ca. Midang caah heh chet tiah aho nih hme an ka theih ti an in thei khe lo cu te. Libya nih an kan thei lo. Kanmah zong nih kan thei hna lo, anmah zong an kan thei lo nain Bawipa nih a theih hna cu te. Hallelujah. Bawipa nih pei theih cu thla na cammi kha anmah theih awk ah ma si a si lo. Bawipa sinah pei thla kan cam cu. Cuti te i na cam ahcun Monday, every Monday pangan paruk khi ramdang ca thla kan cam le miphun dang pi ca khin ramkhat hnu ramkhat kan cam le atu ah tette in khan pah mi cu midang ca thlacam kan thiam deuh an ti. Bawipa nih fianter chin ko hna seh. Cucu na thlacamnak hrimhrim khan ai thei. Thlarau zawnruahnak maw, midang zawnruahnak maw? Johan pakhat a ti khi mipa pakhat cu mirum a si nain a unau herhbaunak kha a muh tikah a lung innka a khar ahcun zeitindah Pathian ka dawt tiah a ti khawh lai? Phungthluk 11:30 midang miding hna theitlai cu nunnak thingkung a si thlarau tlaitu hna cu mifim an si. Zawnruahnak na neih lo ahcun mihrut a si tinak dawh si cu. Bawipa mit ah mihrut tinak mu. Minung mit ah cun mifim ngai zong na si men lai, minung mit ah cun mirum ngai zong na si men lai, santlai ngai tiah an in ruahmi na si men lai nain Bawipa mit ah cun mihrut na si lai. Zeicaah midang zawnruahnak na nei lo i thlarau tlau zawnruahnak zong na neih lo caah khan mihrut hrimhrim a si teh. Asilole taksa Khrihfa sawhsawh, bawhte Khrihfa sawhsawh, mah ca lawng a ruatmi Khrihfa ti kha nihin ah hin a kan fianter duhmi a si. Ule nau nau ruat hmanh u, Bawipa rat ṭhannak ding caah a hngak. Bawipa ra ṭhan lai ti cu voi tam tuk Bible ca fiang tuk in a kan chimh. Bawipa ratnak zongah tuzan ah hin atu hna hin ra seh law ready na si ma si lo ti khi nai hal bal dak maw? Kan i hal a hau. D.L. Moody nih cun atu i phung ka chim cuahmah lio zong han Bawipa a ra kho dakaw tiah ka ruah peng tikah hin daw ready tuk in ka um cu a ti. Nihin ah hin nangmah le keimah nai pumh lio zong ah hin kai pum ai pat tiah a si lo cu. Jesuh Khrih he nai pehtlaihnak ah na fian na fian lo ah khan dawh a si cu a rat ṭhannak ding ah hin biatak tein na ruah i ready te na um ahcun puitling lei ah nai chep thluahmah tinak kha a si. Zumtu hawi dawtnak a ngei. Reverend Whitefield le Reverend John Wesley kong hi an ṭialmi pakhat. Whitefield le John Wesley hi vei ah doctrine pakhat ah an rak i el fak ngai an rak i el. Fak ngai an rak i el i John West, Whitefield hi a ṭanh ngaimi pa nih khan bia a hal. Hi tluk in nan i el le John Wesley hi a doctrine ai palh ko tiah na ruah si kaw vancung ah khin kan hmu te hnga maw John Wesley hi a ti cu. Whitefield nih kan hmu lai lo a ti. Nang le kei nih cun kan hmu lai lo a ti le ai nuam ngai ti si a haltu pa kha a si lai eh ti khi si cu. Asinain a van pehmi cu Whitefield nih nang le kei hi cu aw the throne timi bawipa ṭhutnak i a hlat tuk ah khin kan um lai le John Wesley cu a kehram te ah khin a um lai caah khin kan hmu kho lai lo nang le kei nih cun a ti. A sullam cu doctrine ah An rak i el ngai nain George Whitefield a ruak cungah biachimtu cu John Wesley si. Doctrine i kan i kan i elnak, kan i khah lonak hi Pathian hmai i kan dirnak le a kan dawtnak he tahchunh ahcun tahchunh tlak lo rak si cu. Nihin i Khrihfa mi hna kan i elnak tete le kan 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 lung a tlinh lo cionak tete vialte hi khi he tahchunh ahcun tahchunh tlak lo an si cu. Bawipa, cucaah cun puitling na si ahcun aan hua ngaingai mi zong kha na dawt khawh peng lai. A caah thla na cam khawh peng lai. No. Na puitling lo ahcun hell hna na thlak men ko lai. Hell hna kan thlak men ko lai. Atu tiang ah hin Min Aung Hlaing nih hell thlami kan tam pah ngai cang lai. Sinain ṭha te i thla kan campiak ahcun kan Kawlram sining zong hi Bawipa kut ah dah um cu. Cucaah cun zarhchiar te kan nih CBC USA zong thla kan cam i zarhkhat voikhat te khi si ko. Kan thlacam hlan ah ka cah pengmi hna cu negative in thla kan cam lai lo. Pathian ta a si caah hin Pathian kut tu ah hin kan ap peng lai. Pumpak kan feeling le kan duhnak duhlonak kha biapi ah kan chia lai lo ti kha kan i cah tawnmi a si. Khrihfa hawikom dawt kan timi hi a muru tuk a rak si. Puitling hna an hmelchunh ngaingai a si. Khrihfabu caah zumhtlak dawtu an si. Puitling na sinak cu hi Khrihfabu ah pui member na si ahcun hi Khrihfabu hi na dawt bak ko lai. Hi Khrihfabu hi ah member na si hi Khrihfabu na dawt ṭung lo ahcun na puitling deuh lo tinak si. Atu hi cu ka thei ti lo a hlan ah khan cun hika hin kan um le Laitlang hna dawh cheuhra cheukhat kan kuat cu. Evangelist pawl hna a vak lengmang mi evangelist hna khi kan pek hna cu cheuhra cheukhat kha a si lo ai palh. Khrihfabu cu Khrih i a pum a si caah nang le kei cu a ṭengnge kan si caah hika hmun ah hin zei phun i na, na luh zongah a biapi lo. Hi Khrihfabu i nai tel hnu hnu cu Khrih i a ṭengnge na si. A pum i a ṭengnge kha na si ka si caah hin hi Khrihfabu kan dawt kha kan hmelchunhnak ngaingai a si. Nunnak a upat. Puitling Khrihfa cu nunnak upat bak. Nunnak kan timi ah hin atu American ah a buai ngaimi kanmah Chin community zongah kan ton cuahmah mi cu abortion te hna si, nau thah te hna, ṭhitum kong te hna si. Ṭhitum kong te hna, nau thah te hna hi Khrihfa puitling meeting kan zoh hau. Taksa Khrihfa sawhsawh na si ahcun zei ah na rel lai lo. Bawhte Khrihfa si ahcun chim hau lo. Na duhmi paoh na tuah lai, na pum kha. Sihmanhsehlaw puitling Khrihfa na si ahcun abortion kong ah hin na serious tuk lai. Merit kong ah hin na serious tuk lai. Puitling Khrihfa hmelchunh a si hi aw, u le nau hna. Lamhlatpi va zoh hlah u, kanmah chungah hin zoh u. Zeidah na si timi kha hi nih hin a kan cawnpiakmi si. Paul nih oh, tipil petu Johan nih a chimmi cu anih cu a ṭhangcho lai, kei cu ka ṭumchuk lai a ti. Puitling Khrihfa kan si ahcun kan nun hi a ṭumchuk lai. Jesuh Khrih tu hi a ṭhangcho chin lengmang lai. A tuah bikmi cu zeidah a si? A tuahmi thil kip paoh khan Pathian lawnglawng kha sunparnak pek lai. Hallelujah. Bawipa lawnglawng kha sunparnak a pek lai. Bawipa nangmah lawnglawng hi sunpar tlak na si, thangṭhat tlak na si, sunparnak a co tlak cu nangmah lawnglawng hi na si ti kha biatak tein a langhter lai. Korin kuat khat a ngan pahra 30 khat ah a si ko. Sihmanhsehlaw zei nan tuahnak hmanh ah nan ei a siseh, nan din ah siseh, nan tuahmi cu a dihlak in Pathian thangṭhatnak caah siter ko u. U le nau hna, puitling na si hlan ahcun kanmah credit lak hi dawh kan duh tuk cu. Mi nih an kan thangṭhat lo tikah khin kan ing a puang, pastor pawl hna nih an kan theihpiak lo tikah khin kan ing a puang, Khrihfabu i nai pekmi hna kha recognize a um lo tikah hin kan ing a puang. Sihmanhsehlaw na puitling deuhdeuh hnu ahcun recognize tuah le tuah lo, minung nih thangṭhat le ṭhat lo ah khan na buai lai lo. Pathian sunparnak lawnglawng ah a si timi kha na theih zungzal lai. Cucaah cun u le nau hna, Bawhte Khrihfa cu rawl nem pek an hau rih. Tisa Khrihfa cu mah tein rawl an ei nain anmah ca lawng an ruat rih. Puitling Khrihfa cu midang ca rawl pe khotu a nung khomi an si. Ule nau na hi te hi kan donghnak kan dihlak tein van rel tuah usih. Puitling Khrihfa nun cu zumhnak, ruahchannak, dawtnak in aa ṭem chih i kan Bawipa Jesuh Khrih hngalhnak le amah mui lawhnak lei ah let 30, let 60, let 100 in Thiang Thlarau nih chunglei he lenglei he nifate in a ṭhantermi an si. Cucu tuan i Kolos a ngan pathum hme pahra ai tinhmi zong a si. Peter kuat hnih a ngan pathum hme 18 i ai tinhmi zong a si. Mathai a ngan 33 a hme pariat hme 23 i ai tinhmi zong a si. Kan Bawipa nih a kan duhpiakmi cu khi si. Khi puitling nun lei ah khin i chep cuahmah u ti hi Bawipa nih a kan sawmmi a si. Cucu nihin ah kan chim khawh tawk sehlaw kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.